Оттон бүгүн сэргэх сэрэдэ буоларын курдук биһиэхэ саҥа кинигэ диэн рубрикабыт тахсар. Рубриканы бүгүн хастырдыыта кэллэ Бичик национальнай кинигэ кыһатын сүрүн эрэдээктэрэ Саргылана Константинова. Үтүө сарданан Саргылана. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан күндү ааҕааччыларбыт. Бу күннэргэ республикабитигэр Олоҥхо декадата буола турарынан биһиэхэ баар олоҥхоҕо сыһыаннаах кинигэлэри билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Олоҥхо дойдута Земля Олоҥхо бу кинигэҕэ Былатыан Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхото икки тылынан икки тылынан тахсыбыта онно оҕолорго аналлаах тэттик кэпсээн форматынан киирэ сылдьар уонна хас биирдии өйдөбүл ойуунан чиҥэтэн биэриллэр. Салгыы биһиэхэ Олонхо в игровой деятельности детей диэн. Билигин ханнык баҕарар иитэр үөрэтэр тэрилтэлэргэ олоҥхо педагогиката күүскэ хайдан турар. Ол иһин биһиги иитээччилэрбитигэр, учууталларга олоҥхо нөҥүө оҕону иитии, үөрэтии, оонньуу көмөтүнэн иитии, үөрэтии бу уһуйаан хаастаах оҕолору иитиигэ аналлаах кинигэ. Салгыы олоҥхо педагогика педагогикатыгар Галина Попова Ханаайа Муҥха олоҥхото диэн өйдөбүлү биһиэхэ сиһилии быһааран биэрэр. Муҥха уонна олоҥхо туох биирдээхтэри, хаһан бу муҥха олоҥхото тэриллиэхтээҕин туһунан кини бэйэтин санаатын үллэстэр уонна өбүгэбит былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит үгэһин туһунан сиһилии сырдатар. Салгыы нууччалыы тыллаах оҕолорго биһиги эмиэ олоҥхобутун, өлбөт-сүппэт айымньыбытын биллиннэр, көрдүннэр, үөрэттиннэр диэмнэр диэммит «Подвиги богатырей Срединного мира» диэн «Мир олоҥхо» диэн серияҕа киирбитэ. Бу манна Петр Решетников, Мария Обутова-Эверстова уонна Сергей Баһылайап оҕолорго аналлаах олоҥхолоро киирэ сылдьар тылбаастанан. Салгыы биһиэхэ бу саҥа кинигэ таҕыста. Кустук өҥнөөх кулунчук диэн Ульяна Бурнашова билиҥҥи суруйааччы кырачаан оҕолорбутугар кинилэргэ сөптөөх тылынан-өһүнэн Саҥалаах иҥэлээх, киһилии саҥарар иҥэрэр кустук өҥнөөх кулунчук оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ туох дьолу түстээбит эбитин эһиги бу олоҥхоттон ааҕан билиэххитин сөп. Салгыы биһиэхэ олоҥхоҕо баар олоҥхо аллыктарынан айан диэн остуол оонньуута. Бу оонньуунан дьиэ кэргэнинэн да оонньуоххутун сөп, кылааска, дьыссаакка даҕаны оонньуохтарын сөп. Манна олоҥхо геройдара бааллар. Бу геройдары хаамтараннар хас харах түбэспитинэн кубик быраҕан хас харах түбэспитинэн кинилэр хаамтараннар аара баран иһэн таабырын таайаллар, өс хоһоонун ситэрэллэр, олоҥхоттон ыйытыктарга хоруйдууллар. Ол түмүгэр кинилэр хас эмэ хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи уонна үрүҥ ас дэлэйиттэн очко быһыытынан үллэстэн ылаллар. Салгыы биһиэхэ саҥа кинигэлэр күн сирин көрдүлэр, бэчээттэнэн таҕыстылар. Ол курдук, дьэ уһун кыһын устата биһиги далбар хотуттарбыт, кэрэ куоларбыт, соннор, кэһиэччиктэр, сэлиэччиктэр диэн ыһыах таҥаһын бэлэмнэнэллэригэр анаан Ис-уус абылаҥа серияҕа бу биир тиэмэнэн эмиэ хаҥаата. Бу кинигэ ааптара Марианна Степанова Таатта улууһун истэнньэҥэ буолар. Дьэ манна ньэмиэттэр, киэптэр, тигии араас ньымалара уонна олус судургу, туһалаах сүбэлэр-амалар киирэ сылдьаллар. Салгыы үүнэр сылбыт 2018 сылбытыгар биһиги халандаар бэлэмнээтибит. Бу халандаарбыт быйылгы уратыта айылҕа быйаҥа диэн буолар. Манна дьэ сир аһыттан туох бүлүүдэлэри оҥоруохха сөбүн, ырысыаптара уонна кинилэр киһи доруобуйатыгар туох туһалаахтарын туһанан бу интэриэһинэй диэн рубрикалаах. Бу хас биирдии ыйга барытыгар маннык туһалаах битэмииннээх утах көрүҥнэрэ уонна бүлүүдэлэр киирэ сылдьаллар. Уонна биир сонун интэриэһинэй бырайыакпытынан буолар баҕа санааны тардар халандаар. Бу халандаарга дьэ билигин киһи барыта бэйэтигэр туох эрэ сыалы-соругу туруорунар уонна дьэ ол сыалын ситиһээри кини күн аайы дьэ кыһаллан баҕа санаатын барытын бу күн сардаҥата кэриэтэ сардаҥаларга кини баҕа санаатын сыһыаран иһиэхтээх. Хас биирдии сардаҥаҕа Тарбаҕар ураты дьоҕурдаах, талааннаах, тайаана, алгыстаах оһуордара киирэ сылдьаллар. Ол онно дьэ сиэттэрэн холобура үөрэххэ билиигэ мин туох ситиһилэниэх ситиһилэниэхтээхпиний диэн манна баҕа санаатын суруйуон даҕаны сөп уонна эбэтэр сурунаалтан, хаһыаттан сөбүлүү көрбүт хартыыналарын ылан хас биирдии сардаҥаҕа дьэ кини сыһыартаан баран дьиэтигэр көрө сылдьар, бэйэтэ көрө сылдьар сиригэр ыйаан бэйэтин баҕа санааларын толорорго дьулуһуохтаах. Ити курдук биһиги Бичик кинигэлэрин ааҕын диэн барыгытыгар сүбэлиибит. Саргылаана бу түһэ сырда кэлэн биһиэхэ дьэ бэрт интэриэһинэй саҥа кинигэлэри билиһиннэрбиккэр, кэпсээбиккэр махтанабыт. Бу маны көрөннөр оттон билигин дьэ биһиги көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны бу кинигэлэри булан бэйэлэрин оҕолорун үөрдүөхтэрэ диэн бигэ Мин бэйэм да барыахпын баҕардым. Ити баҕа санаа кэлэн дьиэбэр хайдахтаах курдук истиэнэбэр ыйаан тураммын баҕа санааларбын этиэм этэ.